Now ours is proven with third-party lab tests, 99.98% with no heavy metals contamination. Third-party lab tests. And a lot of brands, they do not do any lab tests. And then they will just claim, 99.9 and so on, but there's no lab tests. So this is not good. We want to have a good one with a third-party lab test. และตัวสินค้าของเราเนี่ยมันได้รับการทดสอบทางแลบมาแล้วซึ่งเป็นแลบของบุคคลที่3ที่ไม่ใช่ของบริษัทซึ่งนั่นหมายความว่ามีคนอื่นมาตรวจสอบเราแล้วบอกไปว่าของเรามีความบริสุทธิ์ถึง 99.98% โดยที่ไม่มีการเจือปนของโลหะน่ะมันจะมีหลายแบรนด์มากๆเลยที่ออกมาอ้างบอกว่าตัวเองมีความเข้มข้นหรือว่าความบริสุทธิ์อยู่ที่ 90 หรือ 99% แต่คำถามคือเขาได้เคยไปผ่านการทดสอบทางแลบมาหรือเปล่า And second thing you must answer, you must try to clarify is, you can ask, does your NMN has got technology? Ours have LNDT technology to ensure the absorption. Yours may not have it, so you have to check on the technology. และสิ่งถัดไปที่ควรจะต้องดูคือเรื่องของเทคโนโลยีของเขาอย่างของเราเนี่ยเราบอกไปว่ามันมีเทคโนโลยีไลโปโซมที่ทำให้เราสามารถที่จะดูดซึมได้เยอะถามว่าตัวอื่นๆเนี่ยมีเทคโนโลยีมีไหม So now we know that is how we see whether this is a good product. And our product with higher standard in the market, higher standard, and with a new technology in, our price is not the most expensive. There are other brands more expensive than us. So ours is still affordable. ดังนั้นค่ะเวลาที่เราจะเลือกซื้อสินค้าเราต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยอย่างเช่นสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราดูดซึมเข้าไปได้และยังอยู่ในราคาที่จับต้องได้ไม่ได้เป็นราคาที่แพงที่สุดในตลาดด้วยซ้ำนะคะ Now, there are also the unprofessional people out there selling NMN. They will actually compare using, the bottle here, it will say 6,000. You saw the 6,000 there? Here, 6,000. บางคนเนี่ยเขาจะใช้การเปรียบเทียบด้วยการให้ดูที่ขวดค่ะอย่างตรงนี้คุณเห็นตัวเลข 6,000 ไหม Yeah, the 6,000. So sometimes on the bottles you will see numbers like this. So the unprofessional people, they will use this number, which is wrong. What does this number represent? พวกคนที่เขาไม่ได้เป็นมืออาชีพหลายๆครั้งเขาจะแอบอ้างถึงตัวเลขตรงนี้ซึ่งมันผิดค่ะเรามาดูกันว่าตัวเลขนี้มันคือตัวเลขอะไร It only shows the quantity. For example, there's 100 mg of NMN in one capsule. If there's 60 capsules, it is 6,000 mg. พูดง่ายๆดูแบบนี้สมมติว่าใน1แคปซูลเนี่ยเราใส่ไป100มิลลิกรัมถูกต้องไหมคะแล้วใน1ขวดมันมีอยู่ทั้งหมด60เมตรก็60คูณ100มันเลยได้ 6,000 เท่านั้นเอง So if I put 120 capsules in there, it will become 12,000. ดังนั้นถ้าหากว่าใน1ขวดของเรามันมีอยู่120เมตรมันก็จะกลายเป็น 12,000 Then I get a big bottle, I put 180 pieces in there. Then I get 18,000. ก็แค่นี้เองก็แค่ว่าถ้าหากว่าเรายิ่งใส่เข้าไปเยอะเท่าไหร่ขวดก็ยิ่งเยอะตัวเลขก็ยิ่งสูง So we are professional. We don't use this as a comparison. It is quite silly, right, to compare the quantity. แต่ว่าในฐานะมืออาชีพเนี่ยมันก็ดูตลกใช่ไหมที่เราจะมานั่งเทียบกันที่ตัวเลขตรงนี้ So I think when I was in a lot of places with NMN around, I am always telling, educating the public on how to, differentiate what is a good one and a lousy one. ดังนั้นเวลาที่ฉันเดินสายไปให้ความรู้เนี่ยฉันก็เลยจะต้องคอยบอกคนเสมอว่าเวลาที่เราจะเลือกซื้อ NMN อันไหนที่เรียกว่าดีจริงอันไหนที่เรียกว่ามันไม่ได้ผล Now, some of the instant result they see from NMN, you have tightened face, your face feel tighter, your wrinkles get ironed out. So these are some of the quick superficial result you will see on your facial using this NMN. Even on your face, you see a difference. เวลาที่คุณทาน NMN ที่มีคุณภาพเข้าไปผลลัพธ์ที่คุณจะได้เลยก็คือว่าหนึ่งคุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยมันเด้งฟูขึ้นแล้วพวกริ้วรอยมันก็จะจางลง So there's an energy boost as well, better metabolism when they take NMN. และสองก็คือคุณจะมีพลังงานมากขึ้น metabolism คุณจะดีขึ้น I have one case in Malaysia and many other cases like this in other countries. When they take the NMN for the woman, okay, they have already gone through menopause, and then they do not have any period anymore. Taking this product, the period comes back. มีเคสของฉันค่ะที่มาเลเซียสำหรับผู้หญิงวัยทองที่เขาไม่มีประจำเดือนแล้วก็บอกว่าพอทาน NMN เข้าไปประจำเดือนกลับมา The first time when I see this kind of result, I was very excited. Then the second time I see, not so excited, and now so many like this, so many testimonies like this. ครั้งแรกที่ฉันได้ยินแบบนี้ฉันตื่นเต้นมากเลยพอเริ่มได้ยินมากขึ้นก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่
Yeah, so we can see good result on the man and the woman and so on taking NMN. ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนี่หรือว่าสุภาพบุรุษเมื่อได้ทานอาหารตรงนี้เข้าไปก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีกันทั้งหมด So the next product is Revive, okay? Revive, we always say that this is turmeric. We all know turmeric, right? ถัดไปเลยก็คือตัว Revive อันนี้เนี่ยจะมีตัว Humming อยู่ But we have more than turmeric in there. It's just the main function for this product is to reduce inflammation in the body. ซึ่งสำหรับตัว Humming เนี่ยค่ะถามว่ามันช่วยอะไรได้หลักๆเลยก็คือช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเรา Whenever there is this painfulness, sore, swollen, and then redness, these are all considered inflammation. เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรามีอาการเจ็บอาการแดงอาการบวมพวกนี้คือการอักเสบของร่างกาย And every patient who are suffering from chronic disease, they have inflammation in the body. และผู้ป่วยทุกคนที่เป็นโรคเรื้อรังนั่นหมายความว่าเขามีการอักเสบในร่างกายเช่นกัน This is very good for reducing inflammation. Even inflammation like sore throat, you can see quick result, like 1 or 2 sessions you can see, it improves. ดังนั้นค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเราได้มากๆสำหรับอาการอักเสบทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจ็บคอทานไปแค่1 ถึง 2 ซองค่ะก็เห็นผลแล้ว Now, there is one very important ingredient in Revive, which is what we call alpha lipoic acid. และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ oh อัลฟา my ลิโป God. อิกแอซิดค่ะ Yeah, this one. Okay, alpha lipoic acid. So this product, this ingredient is just like a nature antibiotic. เพราะว่าสำหรับสารอัลฟาลิโปอิกแอซิดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในธรรมชาติ When we get fever, we take antibiotic. When we are in pain, we take antibiotic. When we got bacterial invasion, we take antibiotic. But antibiotics is chemicals. Alpha lipoic acid is a nature way, it works just like antibiotic. เวลาที่เราไม่สบายเวลาที่เราป่วยเนี่ยส่วนมากเราก็จะต้องกินยาปฏิชีวนะใช่ไหมคะซึ่งมันไม่ดีกับร่างกายของเราสักเท่าไหร่แต่ว่าการที่เราได้รับสารอัลฟาลิโปอิกแอซิดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับยาปฏิชีวนะที่มาจากธรรมชาติดังนั้นมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกาย And then this product is also very good, because we have this glutathione, it's really good for the liver. มากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยเรายังมีตัวกลูตาธิออนที่มันดีกับตับมาก Did you realize that when you don't sleep well, for example, you stay up late, and then the next morning when you wake up, you felt your skin is like a bit yellowish, you don't look bright, and then you probably even had bad breath. Yeah, your mouth really smell if you sleep late. ๆเคยไหมคะเวลาที่เรานอนไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยหลับตื่นเช้ามารู้สึกว่าทำไมหน้ามันมองๆเดิมๆแล้วก็ปากเหม็น Because if you don't sleep well, your liver is not doing detoxification. เพราะเวลาที่เรานอนไม่ดีอะค่ะตับของเรามันจะไม่ได้ทำหน้าที่ขับสารพิษอย่างเต็มที่ So it's quick to see improvement, and we have to protect our liver. And this is glutathione that really helps, okay? To protect our liver, helps our liver to work back to do a good detoxification of the body. ดังนั้นสำหรับตัวนี้ค่ะมันคือกลูตาธิโอนมันจะช่วยในเรื่องของการดูแลตับของเราให้มันสามารถทำงานได้อย่างปกติเราจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น So this product helps to reduce inflammation, it helps to reduce the pain in the body, it helps to protect your liver. ดังนั้นตัว Revive นี้นะคะจะช่วยเราในการลดอาการอักเสบของร่างกายในการที่จะทำให้ร่างกาย Everywhere you see pain is something that is, a lot of people are suffering. They could be having pain on the cartilage here, maybe pain on the neck as well, or the shoulder pain. So some people, they will use acupuncture, and then maybe they go and do massage. It comes back again all the time. Maybe the massage can only last 3 days. Then you have to come back and do the massage again. อาการเจ็บมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ปกติในร่างกายของคนเราเรามักจะเจ็บเข่าเมื่อเจ็บคอเมื่อปวดนู่นปวดนี่ถามว่าเราแก้ยังไงคะเราก็ไปฝังเข็มเราไปนวดแต่มันอยู่ได้อาจจะสัก3 วันแล้วเราก็ต้องไปอีก So if you have in pain, and do you want to maintain the pain? No, I want to improve on it. So take 2 sachets. ดังนั้นค่ะเหมือนเดิมเลยเวลาที่เรามีอาการเจ็บป่วยเราไม่อยากรักษามันเอาไว้ดังนั้นทานเป็น2 เท่าคือ2 ซอง Yeah, take 2 to 3 sachets, and then you will see good improvement on the pain. Almost, probably, I have some result that is almost instantly. The pain will be relieved. ค่ะถ้าหากว่าเราปวดมากๆนะคะให้เราทานเลย2 ถึง 3 ซองไปได้เลยค่ะเราจะเห็นผลได้เลย
Yeah, the next product is Body Vitality. Now, Body Vitality increase oxygen in the blood. ถัดไปคือตัว Body Vitality ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดค่ะ You know, after the COVID, we know that it's important to have oxygen in the blood already, right? หลังจากโควิดเรารู้เนาะว่าระดับออกซิเจนในเลือดสำคัญมาก Yeah, we use the oximeter, we check on our oxygen level, it is low, and then we try to do something to help us out, right? อย่างตอนที่เราเป็นโควิดเนี่ยเราจะใช้ตัวเครื่องวัดออกซิเจนเรารู้เลยว่าออกซิเจนของเรามันต่ำลงถูกไหมคะ Now, in our blood vessels, we have got blood inside, and what is in the blood? It carries nutrient and oxygen. ในหลอดเลือดของเราเนี่ยนอกเหนือจากตัวเม็ดเลือดค่ะมันก็จะมีตัวออกซิเจนมีสารอาหารต่างๆอยู่ด้วย So, if we can increase the oxygen in the blood, it is going to circulate faster. การที่เราช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดของเรา มันจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ Yeah, so increasing oxygen to the blood will help to carry all the nutrient and you feel more energized. And then it can clears off the bacteria in the body as well because there's a higher dose of oxygen. And if you go hiking sometimes, okay, or you want to, when there's a lack of oxygen, you probably can't even do hiking. Take this product, immediately you can feel the boost of energy, immediately. ดังนั้นค่ะการที่เรามีออกซิเจนในเลือดเนาะมันทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นและการที่มันไหลเวียนตรงนั้นก็หมายความว่าสารอาหารมันก็จะไปหล่อเลี้ยงร่างกายส่วนต่างๆได้ดียิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยมีพลังงานสูงมากขึ้นค่ะยกตัวอย่างถ้าหากว่าเราไปปีนเขาเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยไม่ไหวแล้วลองดูค่ะทานไปเลยโดสหนึ่งเราจะรู้สึกมีพลังกลับมาค่ะ Now, people who are old, when they're watching TV, after a while, the TV will be watching them. She will fall asleep, right? คนแก่ในหลายๆสารเดิมทีเขาดูทีวีดูไปดูมาก็เที่ยวทีวีดูเขาแทนว่าเขาหลับถูกไหมคะ Yeah, it is because there's a lack of oxygen in the blood. ที่เขาหลับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีระดับออกซิเจนในเลือดต่ำ And then the stroke patient, stroke, there's also a lack of oxygen in their blood. หรือคนที่เป็นสโตรกหรือว่าหลอดเลือดในสมองแตกมันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่าออกซิเจนในเลือดต่ำเหมือนกัน Diabetes patient, they also have lack of oxygen in the blood. คนเป็นเบาหวานค่ะก็เพราะว่าออกซิเจนในเลือดต่ำ So you can take the oximeter. Usually these people, their oxygen level could be just 94, 95%. The normal ones is 99, 98, 100. But then these people, the old, the diabetes, the stroke patients, they have got lower oxygen level in the blood. ถ้าหากว่าคุณใช้เครื่องวัดออกซิเจนนะลองไปวัดดูคุณจะเห็นเลยว่าสำหรับกลุ่มคนที่เขาเป็นโรคเหล่านี้เขาจะมีระดับออกซิเจนอยู่เพียงแค่ 94-95% เท่านั้นในขณะที่คนที่แข็งแรงจะมีระดับออกซิเจนถึง 99-100% You take this product, if you check your oxygen level is 94, 95, you take this product, take 2 sachets, you wait for 2 to 5 minutes. You come and check again, it will go to 100. ดังนั้นคุณลองดูนะคะถ้าหากว่าคุณใช้เครื่องวัดออกซิเจนแล้วเห็นว่าออกซิเจนในเลือดของคุณอยู่ที่ 94-95% ลองดูค่ะสัก2 ซองอัดเข้าไปเลยค่ะแล้วรอ 5 นาทีวัดใหม่คุณจะไปถึง 100% There's only 3 ml, but it works wonder. It goes to your blood, and then it starts to circulate in your blood. That's why you can test it using your oximeter. แม้ว่าเราอาจจะเห็นว่าใน1 ซองเนี่ยมีอยู่เพียงแค่3 มิลลิลิตรเท่านั้นหรือว่า3 ml แต่มันได้ผลมากๆเพราะเมื่อมันเข้าไปในร่างกายปุ๊บมันดูดซึมแล้วมันไปตามเลือดเลยค่ะ I went to Medan, okay, Indonesia, Medan. You all know that place? Yeah, Medan. คุณเคยไปเมดันไหมคะที่อินโดนีเซียมีใครรู้จักเมดันไหมคะ And then when I landed, me and a US distributor, he's our diamond director, our oxygen level is only 94%. ตอนที่ดิฉันแล้วก็เป็นดิสติบิวเตอร์คนอเมริกันอีกคนหนึ่งไปด้วยกันเป็นไดมอนด์ไดเรคเตอร์แล้วเนี่ยพอตอนที่เราไปถึงที่เมดันระดับออกซิเจนของเราตกเหลือแค่ 94 It was very polluted in Medan, very polluted. เพราะว่าอากาศเขามลพิษสูงมาก So we took the product and then we test the oxygen level again, it becomes 100. เราก็เลยจัดไปเลยค่ะคนละซองและออกซิเจนของเราก็กลับมาอยู่ที่ 100 So we have a lot of Medan leaders all come, 20 of them, 10 plus people. And then all of them check, their oxygen level is low. 94, 95, we also have people with 93. And we offer them body vitality, immediately it becomes 100. ในตอนนั้นด้วยความว่าเราไปเมดันกันเราก็เลยได้มีการประชุมกับคนที่เมดันเรียกได้ว่าประมาณ 20-30 คนได้แล้วเราก็ให้เขาเช็คระดับออกซิเจนบางคนนะระดับตกไปถึง 93 เลยคนส่วนมากอยู่ที่ 94 95 เราก็เลยให้พวกเขาค่ะทานตัว Body Vitality กันไปคนละซอง It is มาที่ 100 กันหมด It is important to have a good flow of oxygen in your blood. มันสำคัญมากนะคะที่เราจะต้องมีออกซิเจนเพียงพอในเลือดของเรา
When there's a lack of oxygen, number one, lack of oxygen to the brain, it's easy to develop Parkinson. มันสำคัญมากค่ะที่ว่าเราจะต้องมีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายยกตัวอย่างเช่นสมองของเรา ถ้าหากว่าออกซิเจนเลี้ยงสมองไม่พอเราจะเป็นพาร์กินสัน For the men, if there's a lack of oxygen in the blood, so easily they will get ED, you know. และสำหรับพวกผู้ชายถ้าหากว่ามีออกซิเจนในเลือดไม่พอมันง่ายมากที่คุณจะเป็น ED ED, yeah, men cannot function, okay? They cannot function anymore on the sexual performance. ก็คือสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไปเลยค่ะ Ah. That's why we always want people to exercise, right? To increase oxygen to the blood. Why you need to exercise? Because if you don't exercise, the main thing the men will usually feel, maybe above 40, maybe 45, they feel a difference. Yeah, and then, yeah, they cannot perform. ดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่เราต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอค่ะ เพราะว่าอย่างหนุ่มๆนะคะถ้าหากว่าอายุ40-45ขึ้นไปเนี่ยก็มักจะสมรรถภาพไม่ดีสักเท่าไหร่มันไม่ฟังก์ชันปกติแล้วเราก็เลยต้องคอยเพิ่มออกซิเจนในเลือด Yeah, ED is erectile dysfunction. That means it's not working, you know. So we need to activate this. You need to have a good flow of oxygen. ED อ่ะมันย่อมาจาก erectile dysfunction คือหมายความว่ามันไม่แข็งตัวอีกต่อไปแล้วค่ะ เราก็เลยต้องเพิ่มออกซิเจนในเลือดเนาะเพื่อที่ว่าสมรรถภาพทางเพศจะได้ปกติ So oxygen to the blood is very important. You can see different performance on the spot. You see a difference, not just on the oximeter, even on the bed. ดังนั้นนะคะเวลาที่เราทานสิ่งเหล่านี้เข้าไปมันไม่ใช่แค่ว่ามาวัดระดับออกซิเจนเราจบแต่ถ้ามันส่งผลต่อร่างกายของเราจริงๆเราเห็นผลได้ Yeah, so but this is a lot of testimonies already on this, you know, to take our NMN because it helps on anti-aging, plus body vitality for the men. This is a good combination. ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราทานเราสามารถทานทั้งคู่ได้ค่ะยกตัวอย่างเช่นหนุ่มๆเนี่ยก็สามารถที่จะทาน NMA เพื่อที่จะชะลอวัยแล้วก็ทานตัว Body Vitality เข้าไปได้เพื่อที่จะทำให้เราแข็งแรงปึงปังค่ะ And then we also have people waking up at night. You know, probably there is this prostate enlargement, so they have to wake up every night to pee, to go toilet. แล้วก็จะมีหลายๆคนที่เวลานอนเนี่ยเรานอนหลับได้ไม่สนิทเพราะว่าเราจะต้องคอยตื่นขึ้นมาไปฉี่เนาะ But if you do not have a good sleep because you keep waking up, you are going to get old very fast because there's no chance for a repair. You know, a good night's sleep will give your body a good rejuvenation. So when there is, you didn't sleep well, you keep waking up to go toilet, one night go 2 times, 3 times, yeah, you're not going to have your good sleep. แต่ถ้าหากว่าคืนนึงเราต้องคอยตื่นมาฉี่รอบ2รอบ3รอบเราก็จะนอนยาวๆไม่ได้แล้วมันจะทำให้ร่างกายของเราอะแก่เร็วเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ไม่ได้ซ่อมแซมตัวเอง So for this kind of man, I'm going to give you another formula. You take NMN with body vitality, make you, you know, macho again. Then you add on Revive to reduce the inflammation because the prostate could be enlarged. So we reduce the inflammation. Then you can have a good night's sleep. You don't go to the toilet so often. ดังนั้นเนี่ยสำหรับหนุ่มๆฉันก็เลยอยากแนะนำแบบนี้ว่าให้คุณทาน NMA เพื่อที่จะชะลอวัยทานตัว Body Vitality คุณจะได้รู้สึกว่ากลับมาหนุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้คุณอะทานตัว Revive ไปด้วยเพื่อที่จะลดอาการอักเสบเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องคอยตื่นแล้วก็ต้องไปฉี่ตอนกลางคืน Yeah, so when I say this, sometimes my female distributors will say, oh, then this is for the man, I don't have to take. Is that so? หลายๆครั้งสาวๆก็เลยบอกว่าสินค้าพวกนี้สำหรับพวกหนุ่มๆนี่นะแปลว่าฉันก็ไม่ต้องกินใช่ไหม When the husband is so active, so energized, I think you better stay active as well. ฉันอยากจะตอบแบบนี้ค่ะว่าเวลาที่สาวเขาต้องการเนี่ยเราก็คงต้องสนองนะคะ So you have to be energized as well. So it's meant for men and women, okay, husband and wife, okay? You can take NMN, Body Vitality and Revive. ดังนั้นมันจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายควรที่จะทานไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัว NMA Revive หรือว่า Body Vitality ค่ะ Yeah, these 3 items is what we call the 3 musketeer. เราก็เลยเรียก3สินค้านี้ว่าเป็น3ทหารเสือ There are so many, you know, chronic disease around and even disease that we do not know, you haven't get in touch with. Then you can actually suggest 3 musketeer. It works wonders. มันมีโรคเรื้อรังต่างๆมากมายอาจจะมีโรคที่คุณยังไม่รู้จักแต่ถ้าคุณอยากรักษาโรคหรือว่าทำให้อาการของคุณดีขึ้นค่ะแนะนำที่3ทหารเสือได้เลย Now, we have the Easy Sleep. Well, this is also our very strong products. As the name implies, it makes us sleep better. แล้วก็มีสินค้า Easy Sleep ก็ตรงตัวเลยค่ะมันทำให้เราหลับง่ายขึ้น
So do you think that the good sleep is important? คิดว่าการนอนหลับที่ดีสำคัญไหมคะ Super important, right? You need to have very good sleep. Now, a lot of people, they couldn't have good sleep, so they could be insomnia, they could be having depression, that's why they can't sleep. Well, if you can't sleep and you don't solve this problem, it can end up to become depression, it can end up to something even worse. So a good sleep, a deep sleep is really important. การที่เราหลับได้หลับลึกเนี่ยสำคัญมากๆเลยบางคนนอนไม่หลับหรือว่าเป็นโรคอินซอมเนียการที่เรานอนไม่หลับไปเรื่อยๆเรื้อรังมันจะทำให้ไปสู่โรคซึมเศร้าหรือว่าโรคอื่นๆได้เลยนะคะ Unlike medication, easy sleep is all nature ingredients, okay? And then when you take this product, the next day when you wake up in the morning, you feel fresh, okay? ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าตัว Easy Sleep มันไม่เหมือนกับยาทั่วไปเพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดการที่คุณได้ทาน Easy Sleep เข้าไปแล้วคุณหลับเช้าวันถัดมาเมื่อคุณตื่นคุณจะรู้สึกสดชื่น But if you're on sleeping pills, the medicine, you're going to feel groggy the next morning when you wake up. แต่ถ้าหากว่าคุณกินยานอนหลับพอคุณตื่นมาวันถัดไปคุณจะรู้สึกอื่น So this product, the main ingredients is GABA, okay? GABA is actually extracted from the black rice. ๆค่ะสารสกัดสำคัญก็คือกาบาซึ่งมันเป็นสารที่มันสกัดมาจากข้าวสีดำ We have a little bit of melatonin in there, very small dosage, that is actually to activate your own melatonin to produce. แล้วก็มันจะมีเมลาโทนินอยู่นิดหน่อยนะคะมันใส่เข้าไปแค่นิดเดียวเพื่อที่ว่าจะกระตุ้นให้ร่างกายมันสร้างเมลาโทนินขึ้นมาเท่านั้น So when you do not have a good sleep, you're going to experience hormone change, you see. So this one helps to have good sleep. เวลาที่เรานอนไม่ดีเนี่ยฮอร์โมนของเรามันก็แปรปรวนดังนั้นค่ะตัวนี้จะช่วยให้เราหลับได้ดีขึ้น This is also for people like autism kids. We have a lot of these autism kids now. So autism kids need this as well because autism kids at night, they couldn't sleep well as well. So hyperactive kids as well, they couldn't sleep well. We'll let them take this product at night and the next morning, they will take Anoni. So, I'm going to introduce about Anoni later on. So these are the products we give for the autism kids. สำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับพวกเด็กที่เขาเป็นออทิสติกหรือว่าไฮเปอร์ด้วยเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะหลับได้ไม่ดีเท่าไหร่อันนี้เนี่ยเป็นสินค้าสำหรับตอนกลางคืนที่เขาหลับใช่ไหมคะและสำหรับตอนเช้าเมื่อเขาตื่นมาค่ะเราก็แนะนำให้เขาได้ทานตัวโนนี้ซึ่งมันเป็นสารสกัดจากพวกยอดเดี๋ยวฉันจะพูดถึงถัดไป All our products is very safe. Even children above 1 year old, they can start taking all of our products. สินค้าของเราทุกตัวเนี่ยปลอดภัยค่ะสำหรับเด็กที่อายุเกิน1 ขวบขึ้นไปเท่านั้นก็สามารถทานได้แล้วค่ะ 1 to 5 years old, they take half the dosage of the label. Above 5 years old, they can take 1 sachet. ถ้าหากว่าเด็กอายุ1 ถึง 5 ขวบให้ทานแค่ครึ่งหนึ่งของฉลากก็คือครึ่งโดสแต่ถ้าหากว่าเขาเกิน 5 ขวบเนี่ยสามารถทานได้ปกติเลย Yeah, so instead of giving the kids medications and Panadol or things, yeah, actually we can offer them something, an alternative. And then this is very good because it's all nature. แทนที่เราจะต้องให้ยาลูกหรือให้ลูกกินพานาดอลค่ะเราสามารถที่จะให้สินค้าที่ดียิ่งกว่าได้เพราะว่านี่คือสารสกัดจากธรรมชาติ We have children these days who do not want to sleep. At night they play games, and then the next morning they are sleeping, and then they sleep until 12 o'clock. It is very difficult for them to sleep because their body has already, at night they don't want to sleep. The melatonin is not releasing at night. So this product will help them to release the melatonin as usual. มีเด็กวัยหลายคนเลยเนาะสมัยนี้ที่ตอนกลางคืนไม่อยากนอนอยากเล่นเกม และเขาก็จะนอนตื่นสายตื่นมาเที่ยงตื่นมาแล้วก็งัวเงียมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายมันไม่ได้หลั่งเมลาโทนินค่ะสินค้าตัวนี้ก็จะทำให้มันสร้างเมลาโทนินตามธรรมชาติไม่เห็นง่วงเนาะ So let me give you one tips, okay, to say you want to have good metabolism or not. และอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจคือเราเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในจักรวาลนี้มีพระอาทิตย์ดังนั้นเมื่อพระอาทิตย์ตื่นนอนเราก็ควรจะตื่นนอน When the sun rises at 6 a.m., if it is 6 a.m. in Thailand, you have to wake up at 6 a.m. ดังนั้นถ้าพระอาทิตย์ตื่นนอนตอน6 โมงเช้าเวลาไทยเราก็ควรตื่นนอนตอน6 โมงเช้าเหมือนกัน Even though you sleep at 2 a.m., you must wake up when the sun wake up. You have to follow the sun. แม้ว่าเราจะนอนกันตอนตี 2 ก็ตาม แต่พระอาทิตย์ตื่น 6 โมงเราก็ควรตื่น 6 โมงด้วย You see, even the birds know that, the animals know that, the flowers know, the plants, everything they will know. See, the birds, they will start waking, chirping, in the morning, yeah, when the sun wake up.
นกดอกไม้หรือพืชเนี่ยยังรู้เลยว่าต้องตื่นนอนเนาะเหมือนตอนเช้าๆที่จะมีนกมาร้องจิ๊บๆใช่ไหมคะ We are just part of the community in the universe. So we have to follow what the universe holds. So if you don't follow, your metabolism will be very bad. Say the sun already wake up until 12 in the noon already. Now only you wake up. Your metabolism will be bad. ดังนั้นเนี่ยเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนี้เหมือนกันเราต้องทำตามกฎจักรวาลถ้าหากว่าเราฝืนกฎจักรวาลแล้วบอกว่าไม่ฉันจะตื่นตอนเที่ยงแม้ว่าพระอาทิตย์จะตื่นมา6 ชั่วโมงแล้วก็ตามระบบของเรามันก็จะแย่ There are people working on night shift. They are working at night when the moon is up. And then they will sleep when the sun is up. มีคนมากมายนะคะที่เขาทำงานกะดึกเขาก็จะทำงานตอนที่พระจันทร์ออกมาแล้วก็จะหลับตอนที่พระอาทิตย์ออกมา Like the nurse, the doctors, these are the people who might have to work on night shift. Well, they have to do that. So initially, they will experience a very low metabolism. They get fat, especially in the lower part. So you see, people get fatter and fatter because of the bad metabolism, because some of them are actually working on night shift. After that, they will experience what? Low immunity. Their immunity will drop. Yeah, so we have to follow the sun. It's one of the methods to keep us with good metabolism, good figure, and to look young. ดังนั้นนะคะมันจะมีบางอาชีพเนาะเช่นพยาบาลหรือว่าหมอที่เขาต้องทำงานกะดึกสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยระบบเผาผลาญของเขามันก็จะแย่ลงเขาก็จะอ้วนง่ายขึ้นลงพุงอะไรแบบนี้เป็นต้นพอมันเรื้อรังไปเรื่อยๆระบบภูมิคุ้มกันของเรามันก็แย่ลงดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากที่จะหุ่นดีหุ่นเฟิร์มเราจะต้องใช้ชีวิตตามพระอาทิตย์ So this product, Easy Sleep, help us to regulate back our hormone. So this is Easy Sleep. The hormone can be regulated back so that your metabolism is good. If your hormone is haywire, your metabolism will be bad. ดังนั้นตัว Easy Sleep จึงเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของเราให้มันกลับมาเป็นปกติถ้าหากว่าฮอร์โมนของเรามันเพี้ยนไปหมดเนี่ยระบบการเผาผลาญของเรามันก็จะแย่ไปด้วยดังนั้นตรงนี้มาช่วยปรับให้มันเป็นปกติมากยิ่งขึ้น Now, do you understand that one? Okay. So this is Anoni. Now, Anoni, as the name call it, is actually noni juice. It's the main ingredient. And we have a patent ingredient Q10 in there. และสำหรับตัวถัดไปคือตัวอะโนนี้เป็นชื่อสินค้าถามว่าในอะโนนี้มีอะไรในอะโนนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าโนนี้คือลูกยอนะคะเนี่ยมันคือน้ำลูกยอนั่นแหละแล้วมันก็ได้ใส่ตัว Q10 นะคะเข้าไปซึ่งมันเป็นตัวที่เราได้ไปจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้ว Now, let me tell you this. In the whole world, okay, do we have children at home? You have children at home? ไหนมีใครมีลูกที่บ้านบ้างมีเด็กๆอยู่ที่บ้านบ้างมีไหมคะ You have children at home, or maybe your grandchildren at แต่ home. เรามีหลานก็ได้ Okay, every house, okay, all the children in the whole world, they are suffering from 4 kind of symptoms. Number 1, very young children could be wearing a big spectacles already. They are wearing glasses at a very young age, maybe kindergarten, start wearing glasses. ก็ต้องบอกว่าหลายคนเราก็มีเด็กๆเนาะซึ่งเด็กๆเนี่ยค่ะสมัยนี้เนี่ยเขาจะมี4อาการที่พบได้บ่อยๆอย่างแรกเลยก็คือว่าเขาจะใส่แว่นตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเลยบางคนเนี่ยอนุบาลก็ใส่แว่นแล้ว Second, sinus. So many kids has got sinus. Sinus means เพราะไซนัส yes ค่ะและอย่างที่สองก็คือเด็กหลายๆคนเป็นไซนัส every morning they sneeze, then there's a wonton, they sneeze and sneeze every morning. And this is bad because they couldn't concentrate. There's lack of oxygen to them. They couldn't concentrate in the sinus problem until they are teenager, they are adult, they are still having sinus problem. ซึ่งเด็กๆเนี่ยเวลาที่เขาเป็นไซนัสตอนเช้ามาเขาตื่นมาแล้วเขาจะจามแล้วก็จะออกมาเป็นก้อนทิชชู่อะไรเต็มไปหมดเลยแล้วมันทำให้เขาคอนเซนเทรตหรือว่าจดจ่อในการเรียนไม่ได้ ถ้าเราไม่รักษาตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็กค่ะเขาจะเป็นไซนัสแล้วก็มีอาการแบบนี้ไปจนกระทั่งเขาเป็นวัยรุ่นเลย The third problem all the kids are facing now is psoriasis. Psoriasis, the skin very itchy, psoriasis. และอย่างที่สามเลยก็คือเขาจะมีผื่นค่ะตามผิว Even baby, when you first have the baby, they have this, bring them to the world, you can't put them back, so you have to really bring them to the world. So we have to train them up as well, and there are so many autism kids now. อย่างที่สิงคโปร์เนี่ยตอนนี้เขาลงทุนเยอะมากเลยนะคะในการที่จะฝึกอบรมเด็กที่เป็นออทิสติกเพราะเราคลอดเขามาแล้วเรากับเขาเข้าไปในมดลูกไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องเลี้ยงดูเขา
So we already have this kind of problems in a lot of houses, right? A lot of kids are suffering from all this. So we realize these people, especially the autism kids, all of them have similarity. When we do the blood check, they have got very high heavy metals in their blood. และเราจะเห็นเลยว่าทั่วโลกเนี่ยเด็กๆมีปัญหาเสี่ยงเนี่ยกันเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กออทิสติกเมื่อเราได้ลองมาเช็คเลือดของเขาเราจะพบว่าในเลือดของเขามีโลหะหนักเยอะมาก And when I was doing my research papers in China also, that time because I was in China for 8 years in Shanghai, so we did a small research. We test on families, okay? We do the hair mineral analysis. We take some of the hair and then we analyze what is in the hair. And we want to find out who has got high heavy metals in the body. So in the house, we've got grandparents. They could be 70 years old. We also have the kindergarten kids. Yeah, maybe that's 3 years old, 4 years old. So we take the hair, we check, and then we have the parents, maybe 30 years old, 40 years old. Now, who has got the highest heavy metals? Usually it is the kids. The kindergarten kids has got the highest heavy metals. We thought it is the old people. No, it's the kids. มันมีช่วงที่ฉันได้ทำการศึกษาวิจัยที่จีนค่ะอย่างที่บอกว่าฉันไปจีนมา8 ปีเนาะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ตอนนั้นเรามีการศึกษาวิจัยดูว่าคนกลุ่มไหนนะที่จะมีโลหะหนักสูงที่สุดโดยการที่เราจะตรวจสอบจากผมเราจะเอาผมของคนในแต่ละกลุ่มวัยเนี่ยสมมติว่าเราไปในครอบครัวหนึ่งก็อาจจะมีทั้งปู่ย่าตายายมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกปู่ย่าตายายอาจจะอายุสัก70 กว่าพ่อแม่อาจจะสัก30-40แล้วก็จะมีพวกเด็กๆที่เขาอาจจะอายุแค่3-5 ขวบพอลองมาทดสอบคุณรู้ไหมว่ากลุ่มคนที่มีโลหะหนักสูงที่สุดกลับกลายเป็นเด็กอนุบาลไม่ใช่คนแก่ When I look at the young kid, oh my God, this little body, you know, it's just a small little body. How could they be contaminated? They are not taking seafood. We thought taking seafood, you got heavy metals. So we thought the old man, you know, you might get heavy metals. So it's not, it's the young kids. Why? Because they get the contamination from the mother's placenta. It's through the placenta they got from the mother. They go for a lot of vaccine, you know, young kids go for vaccination, many vaccine. Yeah? And they get high heavy metals. คืออย่างนี้ค่ะเราเนี่ยมักจะคิดว่าคนเราได้รับโลหะหนักมาจากกินซีฟู้ดเนาะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นคนแก่กินมาเยอะเนี่ยจะต้องมีโลหะหนักเยอะแน่เลยแต่ปรากฏมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยกลายเป็นว่าคนที่โลหะหนักเยอะเนี่ยกลับเป็นเด็กน้อยทั้งที่ตัวกระสีเยอะแค่นั้นเพราะ1เขาได้มาจากท้องแม่2เลยก็คือว่าเด็กเวลาที่เขาเพิ่งเกิดมาเขาจะต้องฉีดวัคซีนเยอะมากมันก็เลยทำให้เขามีโลหะหนัก That's why like cancer, we talk about cancer. Usually we thought this is for the old people will easily get cancer, you know, they got higher risk. But then nowadays, even young children can get cancer. Why? It is start from even in the mummies, in the womb already, they already have contamination. ดังนั้นเนี่ยแม้แต่โรคมะเร็งที่เราคิดว่ามันจะเป็นโรคของคนแก่ต้องอายุเยอะกว่าถึงจะเป็นมะเร็งเดี๋ยวนี้เด็กๆก็เป็นมะเร็งได้เพราะว่าเขาได้รับการปนเปื้อนมาตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องแม่แล้ว We want to remove the heavy metals from the body. It is not by taking, you know, more vegetables, more papaya, no. Take anoni. It helps to clear off the heavy metals from the body because we have got this patent Q10. It activates all the organs to excrete out all the heavy metals. เราอาจจะคิดว่าการที่เราอยากให้เราเอาสารที่เป็นโลหะหนักออกไปเนี่ยเราต้องกินผักกินผลไม้กินมะละกอไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกินคืออะโนนีคือสารสกัดจากลูกยอซึ่งสำหรับเราตัวนี้เนี่ยมันมีตัว Q10 ที่เราได้จดสิทธิบัตรมามันมีความสำคัญยังไงคือตัว Q10 จะเป็นตัวกระตุ้นให้อวัยวะต่างๆของร่างกายของเรามันขับสารโลหะหนักออกมา Now, we have this COVID pandemic recently, and then everyone of us has got vaccinated, right? ก็ล่าสุดเราเพิ่งเกิดโควิดกันไปนะคะทุกคนในห้องนี้ได้วัคซีนแล้วยังคะใครได้วัคซีนแล้วบ้าง Yeah? And then some of us even got COVID ourselves, right? และมีใครติดโควิดแล้วบ้างคะ Oh, congratulations, you know. And then, okay, when we have this COVID or when we have the injection, are there people having side effect now? เราจะเห็นแล้วว่าหลายๆคนพอเขาเป็นโควิดหรือว่าเขารับวัคซีนเนี่ยเขามีอาการที่เรียกว่าเป็น side effect ขึ้นมา Side effects is everywhere in the whole world. People are having side effect after got this COVID themselves or after the vaccination. Some of them got pain, joint pains, or some of them got even cancer cell being activated.
And then we also have, I mean, possible it could be due to the vaccination. And then brain fogging. A lot of people are experiencing brain fogging. คือต้องบอกว่าหลายๆคนพอเป็นโควิดหรือว่าเราวัคซีนมาเนี่ยก็จะเกิด side effect เช่นว่าปวดข้อบ้างค่ะปวดตามตัวหรือว่าหลายๆคนจะสมองล้าเจอเยอะมากๆ I got my car from the car dealer and she was okay. So after that, she got COVID herself, she got vaccination, she got COVID as well. And after just, I think 2 months, I didn't see her. I mean, with my own eyes, I think she got older 10 years because there's pain all over her body. She couldn't even go to work. ฉันน่ะมีตอนที่เพิ่งไปซื้อรถมานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคนที่ขายรถให้ฉันเนี่ยเดิมทีเขาก็ดูปกติมากเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ไปรับวัคซีนโควิดแล้วก็ดันติดโควิดพอฉันเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง2 เดือนให้หลังรู้สึกเหมือนเขาแก่ขึ้น10 ปี Then he got many disease, hepatitis C even come out. So this is just one, okay? There are many cases like this, a lot. There are side effects from vaccinations and this COVID, okay? So how are you going to remove it? Anoni will help a lot, okay? It helps to neutralize the side effects. เพราะว่าต้องบอกว่าพอเขาได้รักษาต่างๆนี้เข้าไปเนี่ยร่างกายของเขาเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นเยอะมากๆไปจนกระทั่งถึงเป็นเฮปาไตติสเลยนะคะถือว่าร้ายแรงพอสมควรดังนั้นในการที่เราอยากจะรักษาต่างๆพวกนี้ออกไปจากโควิดจากวัคซีนตัวอะโนนีจะช่วยได้เยอะมาก And then another treatment that has got side effect that is quite obvious is like if you go for chemotherapy, there might be some side effects as well, right? Hair falling, weight loss, and a lot of things on the chemotherapy. So this helps to reduce the side effect as well. อีกอย่างหนึ่งเลยที่คนเจอไซเอฟเฟกต์กันเยอะๆก็คือการไปคีโมปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าร่างกายนี่คือสู้ไปเลยหรือว่าผมร่วงอะโนนีจะช่วยแก้พวกเอฟเฟกต์เหล่านั้น So we always face a lot of different kind of side effects. What about like diabetes, okay? High blood pressure. We take a lot of medications, right? Will these medications give us side effect as well? Yes, possible, you know. And then this is going to be take for long. You're going to take like 10 years, 20 years. So this helps to reduce the side effect as well. ดังนั้นค่ะหลายๆคนอย่างเช่นที่เขามีภาวะความดันโลหิตสูงหรือว่าเป็นเบาหวานคนพวกนี้เขาจะต้องทานยาเป็นระยะเวลานานมากๆซึ่งแน่นอนว่ายาพวกนี้มันก็มีไซเอฟเฟกต์เช่นกัน Yeah, so this is for everyone to take, even children, young and old, you know, even the grandparents at home. They can take this, okay? It really helps to clear off the side effects, the detoxification from the organs. ดังนั้นค่ะอันนี้จึงเหมาะสมกับทุกคนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆไปจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุที่บ้านได้เลยเพราะว่ามันจะช่วยเราในการขับสารพิษต่างๆออกจากร่างกาย Yeah, so if you look at this, we have this patent Q10. Now we know that Q10 is meant for the heart. In fact, Q10 is act like a battery for all our organs, the liver, the kidney, everything, okay? But for it to activate, okay, for it to work normally, we need Q10, okay? So our Q10 is a patent Q10, whereby if we can continue to consume the Q10 for 21 days, you will see the Q10 level in your own body double up. So this is our patent ingredient. สำหรับสารสกัดค่ะที่ได้รับสิทธิบัตรของเราก็คือ Q10 เราอาจจะเคยเข้าใจว่า Q10 เนี่ยมันดีต่อหัวใจแต่จริงๆแล้ว Q10 มันเปรียบได้เหมือนกับแบตเตอรี่ของอวัยวะร่างกายต่างๆการที่เราอยากให้ร่างกายของเรามันทำงานได้ปกติเราจึงต้องมีการที่จะรับ Q10 เข้าไปในร่างกายและถ้าหากว่าเราทานอะโนนีรับ Q10 ตัวนี้เข้าไป21 วันค่ะเราจะเห็นเลยว่า Q10 ในร่างกายของเรามีระดับที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัว Yep. And then we have the Tribiotic now. It's going to be released to the market either, I mean, coming to Thailand could be this month or next month. We're going to have Tribiotic as well. So Tribiotic, it is actually made up of prebiotic, probiotic, and postbiotic, 3 together. ไทยไพโบติกนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่จะออกวางขายเร็วๆนี้ซึ่งสำหรับไตรแปลว่าสารเนาะไบโอติกมันก็คือมีไบโอติกอยู่3ตัวคือพรีไบโอติกแล้วก็ตัวโปรไบโอติกและโพสไบโอติกค่ะ Yeah, usually we know prebiotic, right? Prebiotic is the food for probiotic. And what is this postbiotic? It is actually the poo-poo from probiotics. อ่ะเรามักจะรู้จักพรีไบโอติกอยู่แล้วพรีไบโอติกก็คืออาหารสำหรับโปรไบโอติกและโพสไบโอติกคืออะไรโพสแปลว่าหลังเนาะดังนั้นค่ะโพสไบโอติกมันก็คือมูลหรือว่าอึของ
โปรไบโอติกนั่นแหละ Why do we put the three there together? Because it helps when it goes to our digestive system. It helps to build the colony. They will build the colony, means they can survive better on our digestive tract. ถามว่าแล้วทำไมเราต้องใส่ทั้ง3ตัวเข้าไปด้วยกัน เพราะว่าเวลาที่มันมีทั้ง3ตัวเข้าไปค่ะมันจะไปสร้างอาณาจักรอยู่ในลำไส้ของเราแล้วทำให้มันสามารถที่จะอยู่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ So this product, it can go through the gastric juice, no problem. Okay, it can survive gastric juice, alkaline juice, no problem. And then it can go, like our product, everything is good. It has got 9 diverse strains of probiotics in there, 9 diverse strains. And then this product, it is very active. If you are going to put this product in the milk, you leave it there for one night, maybe 8 to 12 hours, half the day. The next morning, at night, you have to put it in the milk. You know, we have the pasteurized packet milk. You put 2 sachets of our probiotics, you put that in, you wait for the next day. You just leave it in the room temperature. The next morning, after 8 to 12 hours, it can become yogurt. ค่ะสำหรับสินค้าตัวนี้ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็น active ingredient มากๆนะคะว่ามันให้ผลที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ยังมีการใส่โปรไบโอติกเข้าไปถึง9สายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะถ้าหากว่าเราอยากทดสอบดูนะคะเราลองเอานมเนาะแล้วก็ใส่ไทไบโอติกลงไปสัก2 ซองแล้วก็คนทิ้งเอาไว้สัก8 ถึง 12 ชั่วโมงพอเรากลับมาค่ะเอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเลยนมจะกลายร่างเป็นโยเกิร์ต So usually when we make our own yogurt, you need a warmer, with a consistent temperature and all that. But our product, you do not need anything. Okay, just put it in the milk, 8 to 12 hours, it will become yogurt. So the yogurt that you buy outside, it has got sugar. It has, they put in colors and strawberry flavors and all that. These are all chemicals. So if you can make your own yogurt, it will be good. You don't have to add on anything. Just use the probiotic. Means it is very active. It is very strong. โดยปกติเวลาที่เราจะทำโยเกิร์ตเองเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องอุ่นแล้วก็ต้องคุมอุณหภูมิของมันค่ะและถ้าหากว่าเราไปซื้อโยเกิร์ตใช่ไหมคะมันก็จะใส่น้ำตาลมาใส่รสชาติใส่สีมาซึ่งมันเป็นสารเคมีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่การที่เราทำโยเกิร์ตเองได้แน่นอนว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุดเราก็สามารถที่จะใช้ตัวไพรไบโอติกค่ะที่มันมีตัวโปรไบโอติกธรรมชาติเป็นแบบแอคทีฟเข้ามาให้เราทำโยเกิร์ตได้เอง Now, probiotic is able to boost our immunity. When we say, hey, I want to have better immunity, I don't want to sneeze and cough like others, I want to have better immunity. Now, how to have better immunity? Your immune cell, 70% of it live on the digestive tract. So keep your digestive tract healthy, and then you have better immune. ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากที่จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นไม่อยากไอไม่อยากจามไม่อยากที่จะไปติดหวัดใครดังนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าพวกการที่เราจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นเราต้องดูระบบทางเดินอาหารของเราให้ดีและพวกโปรไบโอติกเนี่ยมันอยู่ในระบบทางเดินอาหารของเรา So the next product is protein powder. Well, we all know protein powder. Yeah, everybody knows protein powder. But if you look at our protein powder, it is very fine. Very, very fine. Very powdery fine. Why? So that it helps in the absorption. Because our company focuses a lot on absorption. So it has got 9 complete essential amino acids. If you see in the market, whichever brands that you see, usually protein powder is only 8, but we have got 9 essential amino acids in there. So when we have a complete essential amino acid, it helps to build your body quickly, build the muscles, okay, and then it helps to boost your immunity as well. ถัดไปเลยค่ะก็คือโปรตีนพาวเดอร์หรือว่าโปรตีนผงนะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับสินค้าของเราตัวนี้เนี่ยค่ะมันก็จะช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างเลยก็คือว่าสำหรับแบรนด์ส่วนมากที่เห็นขายกันเนี่ยเขาจะมีการใส่อะมิโนแอซิดเข้าไปแค่8 ตัวแต่ว่าของเราเนี่ยใส่เข้าไปถึง9 ตัวเลยทีเดียวค่ะ Now our protein powder, like for those who love to do cooking, you can actually use our protein powder to bake cakes, to do cookies. You can do anything with it. และมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับตัวโปรตีนพาวเดอร์ของเรามันละเอียดมากๆเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูดซึมและถ้าใครทำอาหารสามารถที่จะเอาไปทำเค้กทำขนมทำคุกกี้ได้เลย This is all nature. We don't add in any preservatives, no colorants, and there is no flavorings, nothing. Very nature. Usually probiotic powder, the protein powder outside,
it is pink color, strawberry flavor, you know. But what is the pink color? Nah, it's actually chemicals. The strawberry flavor could be just chemicals. So ours, it is all nature. We don't add in anything, not even preservatives.